Allo uno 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 Facciamo un game su uno che tanto durerà come tre UNO! Sono morto Perché mi ha mandato tipo La mia chiesta di amicizia a mister ciola Che mister ciola Non lo so Ma è dove due? Si fanno le bet Inizio Partita Dovessi mettere la canna su questo gioco bislacco? Boh io ce l'ho in alto a sinistra Però mi sa che... No non cambia un caso Ma tra l'altro Compro solo nuova Vogliamo iniziare così Ehm... Quindi chi partiva? Partivo io? Immagino Sì Sai cosa? Vuole pescare una carta Vuoi pescare un po'? Un po' di fame Maestro io non mi dispiace ma è così Ah ci sta Ehm ragazzi io do ancora a plasare una carta normale Delle... delle iniziali Vabbè tranquilo nuova non sentirti in colpo Vabbè ci può stare No vabbè Gianchi gioca tu però Adesso succedeva Ehm... Un po' senza tirare non sei E mi dispiace ragazzi Se potete cambiare il blu per favore che non ho verdi No io pesco un po' E io non c'ho verdi Io vorrei pescare un po' Però ti back sto due vai Vabbè ragazzi io lo butto Eccolo qui Rosso Te l'ho disturbato maestro con questo otto rosso No no non sto abbastanza dando il C Sì ma ragazzi ma Gianco ha già tre carte Ma che cosa vai a dire amico? Non ti sbaglia di grosso Io da inizio partito ho sempre pescato Non c'è un turno in cui non ho pescato No dai non lo faccio giocare Gianco direttamente Beh il karma Vabbè non ci sono problemi Stai solamente rallentando la sconfitta amico Tu che cosa farai maestro? Maestro ha quattro carte Nessuno dice nulla Maestro che ti sei preso? Due krauti Sì giocamà Sono buoni krauti Grazie maestro ho fame Ah non c'è il blu Non è il blu Non è il blu Non è il blu Non ci sono problemi Giocherò questo 1 blu signori Tranquilli Oh Rick grazie di siamo Un altro blu Ti posso fare una pompa? Certo Rick volentieri Ballo Aggiungiamolo dai Aggiungiamolo Vai Adesso potessi mettere un verde Tieni Non è così che vuoi giocare Vabbè, lo diamo all'altro Ah, vuoi giocare così, mollo? Io volevo evitare di giocare in modi strani Mi ero onesto Eh, tra poco ho il mazzo in mano Che devo dire Rosso, per favore, grazie Perché è rosso? Eh, perché ho tutte le carte rosse Perché è rosso, maestro? Mi costringe a prendere delle carte Ah, non è che ti costringe Segnate, segnate Gianco non c'è nel blu né nel rosso Segnate, segnate Eh, mollo Mannaggia Vabbè, più mollura, va bene Non ti preoccupare, Gianchino È un blu che non... Questo brucia un po', eh Potresti contestarlo, secondo me Maestro Non si fa così, però E quella mi ha dato il gioco Non è che potevo scegliere Non si fa così, però, maestro Tocca la vetta del giallo È tutti i gialli, mollo Non c'hai il... Messo, metti un blu, un verde Ciao, maestro Bravo Facciamo vincere Gianco Mettiamo un blu Va bene, metto anche un blu Un blu, me lo porto a casa Faccio vincere Gianco Due carte meno di te Testugine di merda Mollo, non hai il blu? Ce l'ho il blu Sei grande, Fabio Vero? Sei grande Grandissimo Sei grande, sei grande, Fabio Sei grande, sei grande Marzo, che succede? Mollo È ok Vuol dire che non c'è il blu, ragazzi Se no, avrebbe finito col quattro Non c'è il blu Avrebbe finito col quattro Vabbè, tanto ormai ho perso A questo punto No, è vero, Marzo No, non hai perso No Sappiamo che c'è il verde A questo punto Per me c'è Bisogna cambiare il verde Regà, ma come lo cambio? Nova, c'hai un 4 e un 7 È tanta Un 7, un 7, un 7 Un 7 No, sto scherzando Ma c'è un pezzo di merda No, ce l'ho, ce l'ho Goto Yeah, mollo Guarda giocare Che peccato, Nova Che palle Dai, non farmi magnatutto Porco Dio Vabbè, mi sono sacrificato Per la squadra, ragazzi Adesso vince Gianco Eh sì Voglio non parlare Davvero non si può più cambiare Mangi nel profilo di Ubisoft Verde, verde, verde Verde, bravo Verde Allora non vado a rimanere Con quella patata arrosto lì Guarda che vuole è stato Il mio primo avanti In assoluto Guarda che è bellissimo È un umile Un aborto Ma è bellissimo Ma che vuoi Eh no Eh no Eh no Ciao Matteo, grazie ritriamo Bella E ho vinto bollo Comunque ragazzi E fobia E ci vuoi da me Ok Gianco Ma è un più quattro Un più due Sì Ma guarda quanta gente Ha voglia di ciò L'ho capito Ce l'hai? Sì No Veramente? Sì Gira, gira Allora gira Bravo No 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 T'ho beitato Se l'ho Se l'ho Io ho il più due Go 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 Bravo Ma c'è là davvero Mollo Metti tipo un quattro No Un otto Vabbè Piuscherò Un bel più quattro su Gianco Dici? Eh Io ti Con Ma è stata quattro carte Berto Grazie mille Grazie per il sabro Benvenuto Ma è stata quattro carte Secondo me tu sei un testa pera Tu sei un testa pera Da Ti pesco Un pezzo di merda No Da tipo sette mesi Fratello Oh Fabio Dai Marzo No se non vale Snake Grazie per i tre Ok Va bene Fabio Dai Non ho niente Non ho niente Non ho niente Non ho niente No Ecco che moda Mamma mia Perché non metti il blu? Perché non metti il blu? Perché non lo voglio il blu? Minca Sei veramente Proprio uno schifoso Merdoso Non per me Mangiati questo Più quattro Più quattro Più quattro Ti stavo capisco No ma Hai più due Sì Infatti Mi fixa oggi Il maestro Sto pensando Tu mi dici sì Io vado Federico Paolo della risposta Non lo chiederò Ma porca puttana Di nuovo Di nuovo Non a me No non a me Non a me Vi prego No Ci hai provato Ci hai provato Ma come È un pesante Come affermazione Basta Non è sottome È rotto C'è poche carte Che fastidio Ti prego Dammi un po' Cosa che ribalta La situazione Bravo Non ribalta Non sta ribaltando Oh Capisci perché Non ho prestato Interesse al colore Che stavo usando Sì Dammi ne sei Marzo Torpacciata Fatta Ti è piaciuta? Come fai di avere rossi Con te quelle carte? Beh Vai Metti un altro Magista Non so Mi serviva però Madonna Mi ha salvato Mi ha incattivito Fabio Non è colpa mia Ma io non ho incattivito Ma che ha fatto? No lui Lui mi ha incattivito E quindi molto no Ti sfido Oddio Molle L'ho spuntato Non ce l'avevo Vabbè Molle Sta fa scala 40 No ragazzi Il maestro di nuovo Ha vinto Anzi Alvi Roblox E vini che è fischiato Faccio ancora Magna Magna Ancora Ti prego Ancora Ancora Ti prego Vai Vai Magna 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 Un verde Un junkie Ti avrà la carta nera Ragazzi C'è Che buccio di culla Saranoide di merda Guarda qui È durata come tre partite Te l'avevo detto Vabbè ma è sempre Così da C'è Che buccio di cици C'è Un